Damdamag ni Berto. Programa pakidanunan di lipas kasama kinibugod kayo alumar. Idintero ang ginyan ken unay di balasyo tao. Damdamag ni Berto. Pakaidasaran di damag winupas pasamak. Diri sumbat diri agtuturay kadiri issues. Ken kalikagong di umili. Damdamag ni Berto. Awisan na ka tapno makipartisipar. Agkimek tayo kakailan. Tapno amuan ti publiko. Ti husto akalikagong tayo. Awan malabsan. Amin ket may payan ti gundaway itinay tayo programa. Damdamag ni Berto. Rangtay ti publiko adumanon ka rin masiknan. Damdamag ni Berto. Okay, aldaw ti Martes gigihim ken kamsat 4 ti mabilang idibulan ti September 2022. Iti aldaw apo ti may kasangapulo atawen nga anibersaryo ti papatay ni mother ko Candida de la Cruz gigihim ken kamsat. Idanon mi ti sabali pa parang ti programa tayo Damdamag ni Berto. Dati apo di bagayam yon ni Robert de la Cruz kadwa ti technical control ni Maki Paulino Agustin. Tapno idasar tayo apo di damdamag ngayon tayo pagsasaritaan ken pagsisinukatan ti kapan panunutan. Dagirin sagana tayo gagihim ken kamsat agtultuloy apo ti panang depensa ti Malacañang kada ito'y very controversial nga biyahe ni Presidente Bongbong Marcos AJ Singapore gagihim ken kamsat ken idetalyado na po no ana digiti pagsayaatan especially apo ti biyang ti wenno pa nakainbitar ti investors manibud Singapore iti detoy nga biyahe ti biyang ti presidente. Iti sa bali nga bangir dati broadcaster nga ni Percy Lapid napapatay idirabi gagiyem ken kamsat. Amuyo kadi nga ni Percy Lapid ket kritiko ti dating nga presidente Rodrigo Duterte ken uray ti agdamang administrasyon ni Presidente Bongbong Marcos gagayem ken kaabsat. Iti sa bali nga bangir adamanen pa nag-rollback wenno pa nakaibaba ti presyo digiti produkto a petrolyo manamnama yuswat detoy apo wenno agepekto into bigat maikaliman nga lawas detoy ang kaadda apo ti rollback ti presyo digiti produkto a petrolyo iti likudan ti umatngato nga balor ti dolyar kontra iti piso. Senator Tolpo kalikagum na nga matiliw dagiti smugglers ti langis gagiyem ken kaabsat so adda dagiti smugglers ti langis gagiyem ti dolyar may sukaten ti maysa nga dolyar gagiyem ken kaabsat iti 50 ket siyam pesos gagiyem ken kaabsat so possible nga mapanapo dito nagbalin nga predictions digiti ekonomista nga umabot ti 50 pesos ti balor ti kada dolyar gagayem ken kaabsat no ikumpara iti piso. Iti sa bali nga bangir padaan niyo na po diti eksklusibo nga inuman tayo ken ni Ma'am Vilma Eda ti DepEd Superintendent ti Division of Lawag gagayem pagsasaritaan tayo po diti aglipas into bigat nga Teachers Month diti kalikagom nga maingato ti sweldo from grade 11 agbalin nga grade 19 gagayem salary grade 19 katumbas na apo di 49,000 pesos nga sweldo digiti mangisursuro manipod ti 25,000 na sursurok ng 25,000 pesos nga ano da adamanen baro apo nga naipilang gakat ijay lower house kaya kasabay pagsasaritaan ito pa po dito damagin taking ko na may titakder na may paggipi dito lungalong nga mapagbalin nyo pata oras ti teaching load di kita mga isursuro ken syempre nang rugi tayo apo ti face to face idi Agosto kumustan aging gana ka dagitoy gagiyem ken kamsat ti panagbasa dagiti agad-adal especially elementary and high school dagitoy ken sabsabali pa ti danon mi kadayo ti lasud ti may isang oras nga panakaidanon ti programa tayo Damdamag ni Berto. No kalikagom mo ti makagatang kariri di kalidad. Imported nga arwaten para lalaki ken babae pakiramanan ti grubing ken nagtutubo daytoy ti turungem. Melinda's Fashion Boutique. Magatang ditoy digit imported nga RTWs kas ti pantalon para lalaki ken babae. Shorts, t-shirts ken blouses. Adu pay pagpilian nga gowns digit babae kas tameten digit ladies sandals ken sapatos. Adanda pay kariri cosmetic products or jewelries ken bags. Melinda's Fashion Boutique. Nangato ti kalidad digiti lako da, ngem na kalintigan ti presyo da. Melinda's Fashion Boutique, masarakan ti JMR Building, Subarud, Barangay 50 Butong, Lawag City. Melinda's Fashion Boutique, imported nga arwaten para kingka ken iso amin. Melinda's Fashion Boutique, the home of high quality RTWs.
Melinda's Fashion Boutique. Second floor, JAMR Building, Suba Road, Barangay 50 Butong, Lawag City. Daytoyen tinurore di kiti agisem kariri daan na lugan wenno di kiti maawagan iti vintage car. Dandanin di pa naglukat ti DRT Auto Restoration. Manipod iti multi-awarded nga agtagikwa ani Mr. Danilo Torres. Dito'y nga ramiden dati pa nagisubli ti husto alangat ti lugan nyo manipod tawen nga rimwarti modelo na. Eksperto ken di kalidad ti trabaho. Malaksit iti data. Ijaya dan tupay ti panakatarimaan di kiti modelo alugan nyo iti na kalintegan na presyo. DRT Auto Restoration. Manipod kadaanan, aging gana iti kamodeluan na lugan, inda atensyonan. Narod kakailian, padaanan ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Kukwa kinamat matunan ni Mr. Danilo Torres, tinangyalat ti kangato na pamadayaw. Irikaw dyan nga Mias 2022, Wenno Manila International Auto Show. Basarakan iti Biak na Batu Street, Barangay number 21, Lawag City. DRT Auto Restoration. Blue House Prexon 2 Beach Resort. Nadalo sa lugar pagtitipunan ti pamilya ken papagayam. Nalawa di cottages. Adan pa ti shower rooms. Blue House Prexon 2 iti mismo Akalaya Beach. Di kayag pangadwa. Gaputan na saya at ken manakigayem ti agtagikwa ken di agserbi ka na kayo. Umno a lugar pare ti dinto balipatan na paragtitipon. Gaputa si degi ti baybay. Bigat aldaw ken malem. Nakalukat ang mga komudar ka na kayo. Ti Blue House Prexon 2 Beach Resort. Masarakan iti barangay number 37 Kalayab, Lawag City. Kukuha kinamat matunan da Mr. and Mrs. Rexy Buyat. Blue House Prexon 2 Beach Resort. Adaan ti makaawis nga glawlaw. Intayon kakailian pare ti dito malipatan na panagraragsak iti Blue House Prexon 2 Beach Resort. Pare ti reservation tumawag iti cellphone number 0963 003282. Blue House Prexon 2 Beach Resort. Okay, tuloy. Pagyamanan tayo po dito sa mga nad, TTMT Construction Company, masarakan dito 48A, Kabungaan, North Lawag City. Kukuha kinatutunan ni Sangguniang Bayan Member Honorable Telwin Tapawan. Agyaman tayo pa kini Erlinda Ferminhu, dito barangay Naglikuan, Pasuki, Ilocos Norte. Ni Mr. Loreto Tamayo, manipo daw po iti Waipahu, Hawaii. Ni Mr. Onopre Durupan, iti Wayanay, Hawaii. Ni Ma'am Elis Tamayo, di barangay 16, Bacara, Ilocos Norte. Kastapay kini Dr. Alan Thailand, iti St. Camillus de Lelis Hospital, iti Zay Flores Street, Lawag City. Tipugad Lawin Courier Service, Malintawag Street, Lawag City. Babayin ka ni Engineer Neil Jose. Di kita kayo apo ipatulod ka dito kakabagyan nyo, kapamilya iti Manila. Kastamit yung Baguio City, Cagayan, ken Isabela. Mapanin na po iti Pugad Lawin North Courier Service, Malintawag Street, Lawag City. Thank you very much ken ka Mr. Joe Agtarap, ken Mrs. Mili Espiritu Agtarap, iti Iba Beach, Hawaii. Ken ni Mr. Edwin Ancheta, iti Toronto, Ontario, Canada. Okay, itinatay kong daway. Kayo naman tayo live and exclusive ni Ma'am Vilma Eda, manipod ti Department of Education, dito siyudad ti Lawag. Ma'am, naimbag nga aldaw mo, thank you very much. Iti panangitid mo, iti gundaway, nga makain naman da kayo iti dating aldaw, iti programa tayo, Damdamag ni Berto, manipod ti ENR Online. Good afternoon, Ma'am Vilma. Good afternoon, Robert. Kastamat ka rin iti agbuy-buya, kinagdaydayig ka na ito'y napindas sa programa. Okay, ma'am, una ikman nga damagen. Kumusta ti panagtulid ti panawen na kalpasan niya narugyanen ti face-to-face classes kaditi so amin nga pagadalan, especially elementary and high school. Ma'am Vilma, ana digiti ada kaditi makita problema or anyaman, ma'am? As of now, adadalang nagitay pagbaliwan na nang uron na ito na ma-implement ito full face-to-face into November 2. Medyo kasapulan tayo ti nayon nga tugtugaw but nasaya at dadagiti stakeholders tayo nga sisasagana nga tumulong Robert kadagiti eskwela nga kasapulan nang rona detoy productive nga eskwela tayo ti Lawag ti Ilocos Norte National High School ken dito Ilocos Norte College of Arts and Trades. Digiti dadto mga eskwela kasi na po Diyos manageable Robert. Okay. Ma'am, parang iti Sibubukela Pagilya na Pilipinas, ngimmato ti bilang data enrollees, especially public schools. Gaputad da digiti nagsira nga private schools, gubway ti pandemya. So kasanot nagngatwan ti enrollees tayo, especially Lawag City, Mrs. Eda?
Hanmet kay iso ti Dr. Unay Robert, no mapay makunata yo nga dito timbak itay nga duwa nga eskwela, iso ti talaga yung mato ti enrollment na. Mhm. Diyan kamo ta magustuhan dan sa ti at palawag ngamin dito'y taga taga sabali nga ili kat umay dapay lagpasa iti lawag. Mhm. Iso nga data di makala talaga ti enrollment tayo kan dito ko na maadadamot private schools gamin nga agsera Mhm. kat iso nga umay dat dito'y. Okay. Nupay ko na yung minimal or basit lang tinagnatuan ti biyang dito enrollees. What about DJ teachers tayo? Kada kitay estudyante ti different schools, Ma'am Vilma? At dadalang digijay dito digiti ko na Robert nga dadakkel nga eskwela ya. Mhm. Although hantimat nga may ibaga nga agkurang ti memestra dala nga min DJ proseso nga surutan tayo no kasta nga ag-hire tayo kan may sapay adda digitay specialization nga awan ti applicant. Let's say adda applicant kay mahalmat na mga qualify. Mhm. Na stricto nga min ito policy guidelines tayo Robert ti hiring ta oray board passer temestran oray ag-apply nuhan na nga mamit dayjay at the prescribed number of points nga mitin na tapnon iti kasta mabali iso na nga mga pointaran. So dagiti constraints no kwa. Anting ang may baga iti lawag kurkurang timestra. Dayjay ti problema tayo. Hana maka-qualify dagiti applicant awan ti mabali nga appointaran or awan dayjay specialization nga masapol. Okay. On the part kadi aplikante gabutahan da ma-qualify ada ka di kurang da or anyaman masapul nga nag-major da ti kastoy, nag-doctorate da or anyaman Ma'am Eda. When birukin na lang dagiti masapol nga specialization kasla ti sciences, social sciences dagiti ti awan itata nga sapsapulin tayo. Masapol tayo pa iti guidance counselors by the way. And then daytay tapnon man na yun ang puntos da Robert i-advise may da ka na yung iti applicants nga mapanda ag security ag training da. I mean tingamin ano itatakat competence ti mestra masapol nga skillful. So tisarasarakan tayo dagiti training kasya. Adda yan tay policy guidelines tayo ti hiring. Okay. Ma'am, ito sa Bali Abangir, ada digiti places nga kasla matudtudong ti face to face isu ti maysa ka digitay rason no apay nga adamanen digitay aggiinnakar iti COVID-19. In Lawag City, kumusta ma'am? Ti monitoring yo siknan iti COVID. At dalaan duwang official reports so far, nanipod di opening nga dito talaga nag-lockdown is Gabo National High School. Ken detoy at the city ti Shamrock haman na totally lockdown but dagijay contact na pa-swab test dagitoy ken na advise ang nga ag-isolate. Okay. Okay, ma'am, iti sa Bali nga Bangir, mapantayo ka dito yung gakat, nagkado nga gakat, para kada kayo nga mangisursuro. Hindi kalman, nabasak sa Bali manen nga gakat, tinpila diti representante manipod ti Quezon City, tapno mapagbalin nga salary grade 19 yung mga teachers, from salary grade 11, I think, no, agriro ti panang lagi, mapagbalin nga salary grade 19, from 25,000 plus up to agbalin nga 49,000 at starting salary dito public school teacher. So, any comment? Talaga kadi medyo kurang talaga dito kasi adamat din in interview tayo nga nangisuro dito napan nangisuro di abroad talaga nga basit ti sweldo ti mestra kunada. Apo Eda. Any comment? Advice dita na udi nga imbagam Robert nga talaga nga basit ti sweldo ti mestra. So nga papanaw da actually adot masapol nga mestra ti US ken sa bali pa nga countries itay. So nga dito no hantay malwadan ket adaman dito makuna nga brain drain nga mapasamak iti pagilyan tayon. So napintas dito lungalong dito apo nga congressman no may ipasa. Kasi talaga magkaka-city mestra Robert no kwentaan tayo dito deduction kada iso aminen ket awan talaga at mabati. Okay. Is this a possible reason no apay nga medyo nababadi quality ti edukasyon nga kunada ti Pilipinas? Kinakapos yung mga teacher, siyempre kailangan nila ng sideline or anyaman nga pang supusop. Iti kinakurang nga kunayo ti gangga na rin di mangisursuro. Apo Eda. Mabalin usto ta ko na mabalin nga daytat may nga gapuna dayti kinababati sweldo ti memestra ti
haan nga talaga nga i-concentratean digiti mestra nga mga ramit ti ano nga nga mangisuro laan kuma. Siyempre no agpakoleyo ka kada iso amin akat ikagumaanam nga mapataon mo masapol ti pamilya. Talagang medyo isakripisyo ni jay trabaho no kwa kasjay. So napintas no maikan nga talaga at attention nito napintas nga lungalong. Okay. Another one, manipot ka ti Alliance of Concerned Teachers Representative Franz Castro. Ada deti lungalong na iti DepEd nga nuwen ken mabalin mapagbalin nga 4 hours. DJ teaching load ti maysa nga mangisursuro kadagituyen na wenno maipursigi gaputa tin sa masursurot ket 6 hours with 2 hours preparation. Ma'am Vilma. Ti pinagkita ka ti Robert Castoy. DJ 6 hours, I think okay ti memestra kareta. Ito 6 hours nga pinangisuro. Basta straight lang nga mangisurusuro ti obraan da, ti inaldaw. Ti problema nga ado dagitoy sabali pa nga maipapatrabaho ti memestra kasi magaramit report. Dapat yan di guidelines si DepEd nga ti mangi-prepare kat yung advisor kada iso amin. No kuma adda talaga complementary staff, non-teaching staff ti DepEd ti tunggal eskwela nga mga ramit kadagito nga han nga di mestra. DJ 6 hours na teaching okay lang ti kunak ti talaga problema iti ket DJ mainay nayon nga do nga raramiden ti mestra. Dapat kuma maikat DJ so masapul tay ti complementary staff. Dagiti dadto mga nasyon Robert ket adda no pa dagitay adda pay teacher aid da ada mang tulong di mestra ang mangisagana kadagiti masapol na tapnon tila ang obraan di mestra ket mangisuro. Okay. I think they will be fine with the 6 hours hanggang nasken nga 4 hours lang. At oray 4 hours ko na tayo Robert ited tayo. Dadi nanumula ka panunutak mga ada pa kabasbasulat. Ang ko kanla pa kabasbasulat kapanunutak la iti nanumula nga kapanunutak. Oray 4 hours ko na tayo no at danto man laang inaynayon tayo nga trabaho tayo mestra. Kada jay mabati nga 4 hours out of the 8 hours nga dapat ag-report. Awan tumutla serbina. Okay. What about digiti ano dadto mga min na deti ti nabayag nga takder ko deto yun since daki ti radyo. Yung mga teacher kasi kung minsan yung mga affair ti munisipyo, affair ti syudad, affair ti probinsya, yung mga teacher adda quiz nga mayuswat agbalin ka nga coach, adda sports competition agbalin ka nga umpire coach, kada adda amin nga digito ket para kanya ka maikat nga oras ni mangisursuro para ka digiti estudyante na. Am I right or kanunungan nyo ti kapanunutak apo eda? Agpaypay so data Robert, agree ka data ibagbagam. Isungarod nga no kwa ihanak ka agpalubos kada iparit ko nga mapandag ito. Actually nakatadot mas mauawatay nga surat every day from non-government organizations, from other government agencies kasla dagiti mga min plano da nga tinawag ket adda dayta involvement ti contest kada iso amin kanayon mo lang estudyante kanayon nga mestra pinakaipan when in fact idiplinano da dagiti handa kami manginayaban nga nakitinlugaw kuma alakat dayta masarita klaeng yes ma'am sapay ta again kunak sapay ta ko pa kabasbasulan but these are things actually aglalo ka dayta leadership ni Apo Secretary Sara Duterte kayat nang agfocus kami laeng iti teaching and learning. So anya dagiti banbanag iso dagita ibagbagam nga aduon nga pakaya-ayaban ti mestra. Awan man klasen kasya ket oray ibaga tayo anda inassignan ni principal nga mang teachers si klase sa balay di mestra nga talaga nga mangisuro ti mangisuro. Yan nga, tumpak yung sabi ko kahapon na kasi adaman dito nga discussion ko di kalmanen, adamang take over, but sa bali di relasyon ni estudyante kadi di baro nga teacher na kaysa di talagang nga teacher na, di ba ma'am? Agpay so data Robert. Okay. Mayatak ko na. Okay, ma'am, so kada gitoy, DJ 6 hours, okay di jayen, na tama na yung 6 hours, then 2 hours preparation, kada gitoy klase. Ti pinagkita, Robert. Talaga, kaya tayo dito napintas nga plaster ti pinangisurot mesra. Napintas kumapay na automated nga teacher aid. Okay. Aside from the fact na maalay-ayan da kadagitay non-teaching functions nga itatakit madam mga isot ado nga pakaburiburan ti mestra.
Okay. What about DJ ano ma'am? Di kadakkel ti klase kasi I think dapat umabot ti 50 up to 60 pupils per room nga holden handelen ti may sada nga mangisursuro. Hanga problema DJ ma'am? So far tilawag Robert awan ti umabot ti 50 wenno 60. Okay. Mga 30 kasi nila umagiga tayo siguro 40 nasurok pasit a 40 awan umabot ti 50 wenno 60. Okay. Ada proposal ni Secretary Duterte ti biyang ti Department of Education kadagiti local government units together with DepEd nga masapol makita di sped ba yon yung tax from the local government units nga mapan na pondo from for the schools. Kumusta ti biyang ti DepEd Lawag iti deti banag ma'am? Mas usar Robert nang naruna ka dito yung naglabas at tawon ti pandemic at iso talaga ti dakkel nga kinatulungan tayo nga nang produce kadagiti masapol dagiti ubing nga modules kada iso amin pagpaprint dagiti masapol da nga electronic devices tablets laptops iso ti na panandakkel nga parte ti SEF ti pandemic kada iti nga tawon na i-plastar nga mang supusok matlaan kadagiti plano ti division office particularly ang teaching and learning kadagiti dadto mapay nga allowable kasi ti SEF Robert ket adda dagiti ipalubos ti lintag nga pakaigastusan na. Okay. Okay. So kasano ma'am kasano ti relasyon ni LGU ken dagiti eskwela para talaga nga tumpak yung papasok sa SEF? Itilawag Robert awan ti makuna tayo talaga nga napintas ti suporta dito ingutin tayo nga mayor tilawag kaya niya po mayor Michael Kion diretso pa Robert nga baybayadan da dagiti actually dagiti electric bill kan water bill ti eskwela SEF ti mangbaybayad. Okay. Lastly, ma'am, kumusta po? Magtatapos na po bukas yung Teachers Month celebration. So, kumusta? Ti Lawag City when it comes to Teachers Month celebration? Alakit adadagit activities tayo nga naaramit pa katigiti datuman nalpasen. Imo na di adaday naramit tayo nga clean up day idi Sabado October 1st. Naka-ukon tayo mati around Jak Marero 19,000 kilos nga waste tinakolek kasi amin nga eskwela amin nga teachers nagparticipate at dadapay nagki-participate nga ubing kada other stakeholders so around 4,000 Robert pinaki-participate idi Sabado. And then adada sumba tayo idi Parbangon di Kalman Lunes dito Ilocos Norte National High School at around 500 nga teachers nga imay naki zumba. And then tomorrow adada misa tayo at 9 o'clock ito'y St. William's Cathedral to be followed by bloodletting activity. Ito'y programa tayo nga dugong guro sa Gipbuhay dito Division Office mawawis gayam no mabaling i-plug ko dagiti may participate. Go ahead. Kidara. Yes ma'am. Nagrona ka dagiti yung Sempo Robert ket ado nga mi dagiti agsasakit hanmat nga ma-exempt ti mestra agsakit aya. Yes, so napintas nga dala ta ready nga dara nga maited kan urihan nga mestra kaya tayo talaga tumulong ti community na kalagiti masakit. And then in the afternoon around 4 p.m. ada day fire and ice ball tayo dito Centennial Arena. That will be the culminating activity Robert. Okay. Okay, so ma'am yung dugong guro automatically nga amin nga teachers makipartisipar? Haan Robert, dagitay lang ag volunteer ta dagitay ma-disqualify nga minakwa nang rona dagitay adda basit an anayen na adda health issues na handa nga mabaling ag donate. Kan adda damat dagitay mabaling nga ag donate mabuteng da laket hantay mabaling na pilitan nida. Okay lang kada kayo being the head iti DepEd Lawag nga dagiti party kadagiti eskwela nga dagiti teachers for Teachers Month celebration na apo eda. Ay actually sumaron to numalpas Jamie sa Robert dati party da nga talaga yung eskwela nga mabalin lang nga alak pwede nga rundaway nga yes ma'am, go ahead po. Remind yes ma'am, go ahead. Nga nasken nga gumasgastos dagiti naganak wenno dagiti agad-adal kada ito'y celebration nga maangay ta eskwela
it will be around 10 to 12 in the morning. So no, anyaman simple lang nga celebration basta lakat di magritan da dagiti mestra. Han nga nasken nga ko kontribusyon datap nun itikas taket agsagsagana dati ore anyaman. We can always express our appreciation and gratitude to the teachers by simple things like no at the maada yung flowers dita arubayan yun akat isut kay ito din sa kay mangisurat ti basit nga message di na saya aten. Okay. Naipaganat gud kada gitoy principals and even the teachers nga haan nga daytay agsapsapol ti nagarbo nga pan naka-celebrar ti Teachers Day. That's why no makita am di line up ti activities tayo Robert kat service oriented activities. Because we are deepening our sense of service on this day that we celebrate Teachers Day. Okay, ma'am. What about datangay Teachers Day? Kasi kung minsan ti Department of Education ket kidawin na ti napintas nga relasyon tinagbaytan dagiti naganak ken mangisursuro. Yung para bang i-monitor no kasot pa ng monitor ni mestra kadi activity ni anak. Parang ganun din yung parents. Kumusta kada giti agundaway ti kasdi, ma'am? Anak ti kasla di Robert yung response ng mga parents kasi daduma they keep on blaming the teachers digiti bad activities di ubing but at the other hand para kada kayo dapat role ni naganak nga mang monitor especially kadi aktibidad na iti uneg ti pagadalan Ma'am Eda. I when Robert haan nga mabalin dalat tayo ibaga dalat nga responsibility la ang timestra ti panaka-educate na rigat pa si Tetano ipabaklay da nga mamipinsan kada kami ti DepEd kaganain ko ibaga data Robert nga hami talaga kabailan. Yes, ma'am. Daytan to pay arigem kasla ko makanyak taanak ko nga 5 apay no sisaklat mga iaywan kada kwada hangko pay kabailan ket dayta nga rod mestran nga dumanon ti 40 ti learners na piman tulungan at tinulong tinaganak parents Robert kanda tumapay nga mabalin nga tumulong haan mi nga talaga kabailan ti DepEd aminin mi dayta nanipot pa idi haan mi talaga kaya. Okay. Okay, ma'am. Maraming salamat po. Itintedyo agundaway nga makainumanda kayo. Itineting aldaw iti programa ti Damdamag ni Berto. Happy Teachers Day, Ma'am Vilma Eda. No, kahit mo kablawan diti padam nga teachers, especially under the DepEd Lawag. Go ahead, ma'am. Thank you, Robert. Happy Teachers Day to all of us. See you all tomorrow at the City Jail Arena. Muna tayo tumakimi sa J Cathedral. So let's celebrate and we take this opportunity to deepen our sense of service as I said earlier. Thank you, Robert. Maraming salamat po, Ma'am Vilma Eda, ti Schools Division Superintendent dito Siyudad ti Lawag. So dijay, gagiyam kapsat, one time big time na yon, tanong na natin lahat kay Ma'am Vilma Eda, yung mga proposals, plans, gagiyam kapsat, top no ngato apo ti kalidad ti edukasyon panagawat ko ni Ma'am Eda parang hindi pabor sa 4 hours teaching load okay na yung 6 hours lakit di awan digitay extra activities nga aramiden digitay mistra may papaobra kada kwada kitid daw pa ti teaching aid teachers aid parang nursing aid ba gagiyim kay kaamsat so nga tama yung kahapon ori ni Ma'am Eda kanunungan na agasim agpiesta ag birthday ni Mayor adda sumangpet nga sa nga ili mapamunto kiddawen dete drum and lyre ni eskwela manunto nga lawas nga tambur da practice da di sa eskwela samon to mapani di arrival ipani di arrival di airport wenno pantalan wenno ta nga mapamo pagtuktok rin nida nga pagtamtamburin nida ori da laglinglinget nga kasto na ti pudot na indo ko na da motorcade di kargada man nida di trakan deta man tambor di tambor gayem kay kapsat kas na di Diana around the city no fiesta gayem kasi ko digiti ubing ket DJ Apo pukaw digiti ubing pukaw pa digiti mangisursuro at hammet nga kayat ni eskwela no siya ti principal awan dugdugik DJ kwada
teacher nga in charge ka dijay, yung kapintasan nila, practice mi da, kaya't nga may babay yung eskwela din, may mga ganon, no? So nito met mestro, panawan na ni or time di subject nga papanan di ubing, awan na adda jay ground na, adda jay quadrangle, adda jay covered court nga mang practice ka dijay agtukar, no saan, kasla ko na ni Mrs. Eda, nagad-adu nga surat kadakwada, manibot ka dito NGOs, kada sabsabali pa yung organisasyon, tapno mangyuswat ti quiz, mangyuswat ti kompetisyon, o sports, or anyaman. So ni coach santo ni mestra, ni anang suheto ti pagsasaliban, science, mathematics, so dito math teachers, science teachers, isudan to ti mang coach ka dito estudyante nga magipartisipan. Panawan da ni klase, gagihim kabsat, diti grade 1, grade 2, dinugal dat lapis ditan, Uno kasi, agtitinakaw dat papel, agsisinutil dat dang, kulkulan dat titinira dat daw nagtaklase, sumangpet ni mestra, agtugaw da, kasla parang walang nangyari. Ganyan yung mabata gagihim kabsat ko na, kasla ko na ni Ma'am Eda, adamit kiti ag take over, ngimte ko na kiti kalmanin apo sabali di relasyon ni talagang mestrada ken DJ ag take over pagarigam langen no adda substitute o repe ag 2 nga bulan ni substitute 3 a bulan gabutawan ni permanente nga mangisursuro kasla haan tupay nga nayadaptar DJ ubing nga DJ riknana or relasyon na ka DJ substitute nga teacher gagihim kay kakabsat so amangan pa tamayaw awan kasi DJ sistema ada kanya-kanyang sistema ti mangisursuro gagihim kay kabsat DJ la auramon la langamon the way you way mong ag discuss ket may isabali parang manibago digiti ubing gagihim kay kabsat or digiti agad adal so yung mga ganon dakkel apo nga pukaw para kaditi agad adal or mabalin nga malito maulaw da gagayim ken kamsat so sabi apo tagbaligi amin digitoy nga adadapay nga mang paduras mangipangato iti kalidad ti edukasyon iti pagilyante nga Pilipinas gaputa adu diri agkuna maudi tay unayen apo kalidad ti edukasyon ti pagsasaritaan ti pagilyan na Pilipinas kadigitay kabangibang tay nga pagpagilyan yung sweldo tama lang yan kuno ni Ma'am Vilma from salary grade 11 katumbas na apo ti 25,000 nga nasurok mapagbalin nga salary grade 19 nga katumbas na apo dito nga sweldo iti 49,000 plus nasurok halos abot ng 50,000 mga teachers gigiyim kayong kakamsat ayun so, thank you very much once again kay ni Ma'am Vilma Eda. Happy Teachers Day kada kay amin nga mangisursuro itintero nga pagilyante nga Pilipinas no di ba tintero alubong gagiyim kay kabsat kunada nga anyaman na po nga balaigi gagiyim kay kabsat kang runan na iti bineg ti edukasyon awan deta nga balaigi no awan dagiti mangisursuro. JAMR Construction Supply. Naglukaten ti JAMR Construction Supply. Apakagatangan ka dagiti di kalidad. Yem nalakati presyo na kasapulan iti panagpatakder ka dagiti balayo. Wenno anyaman napasdek. Alis tulay nga sapulen ti JAMR Construction Supply. Ada deto iti Subarod asilig ti mga to bridge. Di kaya JAMR Construction Supply. Naglukaten ti JAMR Construction Supply. Apakagatangan ka dagiti di kalidad. Yem nalakati presyo na kasapulan iti panagpatakder ka dagiti balayo. Wenno anyaman napasdek. Alis tulay nga sapulen ti JAMR Construction Supply. Ada deto iti Subarod asilig ti mga to bridge. Di kay agpaudi iti panakagatang dagiti kasapulan nyo kadagiti patakderyo. JAMR Construction Supply titurungen kenno kasapulan nyo ti opisina dagiti negosyo adaan da pay ti paupaan nga espasyo iti second floor ti JAMR Building. JAMR Construction Supply iti JAMR Building Subarod paset ti barangay 50 Butong diti siyudad ti Luwag asilig ti mga to bridge nalaka ngem di kalidad a materyales magatang iti JAMR Construction Supply. Sawa ka na ba sa pare-parehas na lasa ng lechon manok? Dito sa King Galitos.
kung saan ang panlasa mo'y concern ko, siguradong kasasarap. Marami nang nakasubok at nakatikim ng King Galitos Lechon products at talaga namang na-enjoy at naging paborito nila ang aming lechon. At dito, makakasiguro ka na malinis at ligtas ang aming produkto. Kaya tara na, subukan ang aming napakasarap na lechon manok. Ang talaga namang napaka-crispy King Galitos Yempo. Ang aming juicy-licious at siksik sa laman na lechon belly. At siguradong walang tinig na boneless bangus. Enjoy your meal! Nagito'y ti pakasarakan kariri branches ti King Galitos, Fourth State Parañaque, Marcelo Parañaque, Molino Cavite, Primark Noveleta Cavite, Tanza Cavite, Magdalena Laguna, Mahayhay Laguna, Calamba Laguna, Deparo North Caloocan, Primark Bagumbong North Caloocan, Kingstown 2 North Caloocan, Villa Cristal North Caloocan, Liano North Caloocan, Primark Bridgestone Camarin North Caloocan, Primark Arherton Fairview Quezon City, sa Uyo Fairview Quezon City, ken padaanan ti panaglukat ti sa balipay nga branch ti King Galitos iti Santo Domingo Fairview Quezon City, ken Primark Kasiglaan Montalban Rizal. Salwadan ti bagi kontra iti dengue, edi dito nga paragtutudo agraira manen ti sakita dengue. Dumngeg tayo ken ni Dr. Alan Taylan, manibo diti St. Camillus de Lelis Hospital diti Ciudad Tilawag. No, importante lang hapo no kastoy nga panawin, search and destroy nga kuna tayo preventive measure no. So no talaga nga datan importante nga digiti nakapsot ti naturalesa na diabetic, hypertensive, alnad tayo dito may iwasan talaga ora na niyan di lamok ket dalatad ta. So importante kuna tayo prevention Sir Robert. And importante pa pabigsahin ta di naturalesa tayo no. 90% met ket di nga saksakit Sir Robert. Agda po yung nagkiti ko na tayo nga letter tatlo nga B nga kuna tayo mayan, blood pressure, blood sugar, body weight no makontrol mo dito ay pumigsa ang kalaki di nga diabetic, hypertensive ay ket mapigilan tayo digiti saksakit nga dengue. Tandami digiti makakagat nila mo nga mabaling nga dengue kadakwada ng napigsada nagurigor, damit nga makarik natin madi. So again Sir Robert, importante prevention is preferable to cure. Okay, tuloy. Ti programa tayong Damdamag ni Berto. Thank you very much po karing sumaganad. Nya sponsors uno tumultulong kada tayo para iti panakaidanon ti programa tayo Damdamag ni Berto. Thank you very much ken ni TMT Construction Company. Di barangay 48 Kamungaan North Lawag City. Babayin ken ni Honorable Telwin Tapawan, kaming ti Sangguniang Bayan ni J. Marcos Ilocos Norte. Ni Ma'am Erlinda Ferminhood di barangay Naglikwan Pasukin Ilocos Norte. Mr. Loreto Tamayo iti Waipahu Hawaii. Mr. Onopre Durupan iti Wayanay Hawaii. Ni Ma'am Elis Tamayo barangay 16 Bacara Ilocos Norte. Ni Dr. Alan Taylan iti St. Camillus de Lelis Hospital iti number 121 Zacarias Flores Street Lawag City. Pugadlawin North Courier Service iti Balintawag Street Lawag City. Babayin ken Engineer Neil Jose iti kedyo ipatulod when ipawita po iti probinsya ti Cagayan, Isabela, Baguio City ken Origi Manila. Mapanen iti Pugadlawin North Courier Service Balintawag Street Lawag City. Ni Mr. Joe Agtarap ken ni Mrs. Millie Espiritu Agtarap iti Ivavich Hawaii. Thank you very much. Ni Mr. Edwin Ancheta iti Toronto, Ontario, Canada. Okay, tuloy-tuloy tayo po, ti panagdadanggay o para pulog at may isa na minutos kalpasan, ti oras ti alas 12. Naglikidar man na po, di kita agliklikidar. Iti biyang, di kita agirak-rakurak, gagiyem kayong kabsat. Amoy ka di, may isa ti pagilian tayo nga Pilipinas, kada kita a very dangerous country. Kada kita agirak-rakurak. Ada po nga na parubruban dito, kalpasan niya, ada tinagbalin nga saan niya na sayat nga relasyon na tinagbaendan the Nobel Prize winner Maria Ressa ken ni Presidente Rodrigo Duterte together with ABS-CBN ken ti Administrasyon Duterte gagayem ken kabsat idi rabi pinapatay dapo ti maysa nga Batikan nga broadcaster natay ti veterano nga komentarista ti radyo nga ni Percival Mabasa.
ni Percival Mabasa at anti-region name po nga Percy Lapid. Ti panakapapatay ni Mabasa wenno ni Lapid ket napasama ka po iti Las Piñas City Kalpasan nga mapaltupaltugan dito ket babaen ti parang konfirmar ti Philippine National Police nga panakapapatay tinasaw nga media man gagiyem kamsat idi rabi na i-report dito po bawen ti istasyon nga nagpapayan na DWIZ bawen ken ni Marusarne agarup alas 8 idi rabi idi paltupaltugan da ni Mabasa bawen kan idi duwa nga nakamotorsiklo bayat nga mapan iti BF Resort iti Las Piñas no sa dinno nga ditoy nga uswat na apo dito online broadcast online broadcast gagiyem ken kamsat ni Percival or Percy Lapid gagiyem ket nagbalin niya dating broadcaster or anchor iti WIZ 882 kHz gagiyem ken kamsat nga isuna diti naambos idi rabii gagiyem ken kamsat ti may sa kadagiti nakabigbigan da ket dito KBP ID na ken sabsabali pa nga card nga nakanagan ni Percival Mabasa nga naala iti dito lugan na ken isuna ket agmaymay sa idi rabii gagiyem ken kamsat idi maaramid ti nasaong pamaltog iti nasaong broadcaster. Respetado ni Mabasa or ni Lapid kadagiti katrabaho na kastamit din digiti followers na uray pay no adda digitay makitkita nga nadagsen nga komentaryo na gagiyem ken kamsat aglalo iti parang lablaban na iti disinformation digiti maling makakuryente nga damdamag gagiyem kamsat idi kalman nag-upload iti YouTube page na kadagiti komentaryo na kontra iti red tagging nga naiere iti programa na Lapid Fire gagiyem ken kamsat nagkarimet ti biyang ti Philippine National Police nga investigarin da ti nasaong nga panakapapatay ti nasaong nga media personality amuyo kadi nga ni Lapid or ni Mabasa gagiyem kay kamsat ket may sa kaditi kang runaan no broadcaster nga kritiko ti dating nga presidente Rodrigo Duterte ken ti agdama nga presidente Ferdinand Marcos Jr. Gagiyem kay kamsat may nagiti datoy kinondenar ti House Deputy Minority Leader Franz Castro ni Franz Castro isuna po diti ACT Teachers Party List Representative Alliance of Concerned Teachers in the Philippines gagiyem kay kamsat kinondenar na ti panakapapatay ni Mabasa aglalalo kuna ket naiget nga kritiko ti agdama nga presidente ken dati nga presidente Rodrigo Duterte but parang too early nga ano tay digita gagim kamsat amuyo ti biyang ti media ti girak-rakurak nga kaskada tayo gagim kamsat medyo samot sari digiti mabalin nga pakapasamakan iti kastoy no daduma maling akala ada digiti tattao nga yung isasite mo yung komentaryo analysis mo apo or otherwise ada iparwar mo nga expose no daduma ti anan na digiti ano yung may mga tao na inaangkin yung issue kahit hindi siya kaurehang isuna aminen na nga isunat matamtamaan kasi adakas diyan nga ramid na gagiyem kamsat history repeat itself nga kunatayo ada digiti kasjay nga tattao gagiyem ken kamsat nga uray saan nga iso DJ puntirya digiti komentaryo analysis or panagipapan ka digiti damag kasna isuna ti kasi guilty siya gagiyem isuna DJ adda aramid na kasjay may kasna adda pada nang adda kaan niniwan na kapad pada nat niniwan gagiyem ken kamsat ni Franz Castro kunana nga nakaamamak nga talaga ti agtultuloy nga panakapaspasamak wenno dumarigdegdeg nga extrajudicial killings harassment dili pagilyan nga digiti target ket digiti nga digiti target ket digiti kritiko ni Marcos ken ni Duterte digiti media man aktivista opposition ore pwede digiti religyoso base apo kaditi takder ni Castro nagpanawagan ti kampo nga wenno ti kampo ni Castro nga maimbestigar baben ti Commission on Human Rights pakaramanan ti Kongreso tinapasama ket mailantad digiti harassment pamapatay kadagiti kritiko ti gobyerno gagayem ken kamsat kas kun nakitayen maibilbilang ti pagilyan ti nga Pilipinas nga maysa kadagiti nakaamak wenno delikado nga pagilyan pakasikna na po iti kastoy nga profesyon ti panagirakurak
Inagbalin nga report ti National Union of Journalists of the Philippines ni mabasa ti may kadwan nga periodista nga natay iti administrasyon ni Ferdinand Bongbong Marcos Jr. May kadwa nga radio broadcaster ni Ray Blanco nga etiket nabagkong ijay Mabinay Negros Oriental idi 18 ti mabilang idi bulan ti Septyembre. Ti pamapatay karitay journalism wenno agirak-rakurak ket agtalinaed tinasaong profesyon nga kas delikado nga profesyon iti pagilya na Pilipinas segon ti National Union of Journalists of the Philippines gagayim ken kaabsat but para kanyak medyo narigat pila nga po no siyak lang nga may isa dapat may kan pa iti gundawa iti biyang ti PNP nga ginvestigar ti NUJP gagayim kaabsat ket nagipagrik-na iti pamilya ni Lapid kastameten kadagiti kaabsat nga adda iti biyang ti panagirakurak wenno ti kabsat ni nga veterano ni Roy Mabasa kabsat ni Mabasa met lang nga napapatay dito. Malaksi da po iti komentaryo kontra iti red tagging gagayim kabsat adapay Manila Judge Marlo Magduzo Malagar nga in peteng na iti programa ng Risgo iti Philippine Offshore Gaming Operators iti nga dito iti mang kilkilo kada digitay pakasaritaan ti biyang ti martial law. Ayun gagayim kabsat di apo dito pasamak. Yun po ang amuyo mapapatay man apo dito broadcasters dito agirak-rakurak nga kastinumuti biyang gagayim kabsat rumusing tulatta ti sabali pay nga henerasyon dagiti agirak-rakurak nga saan nga agtal na agingga nga dida mairakurak ti pudpudno aglalo digiti addaan iti saan nga umiso nga aramid mapapatay da kami man amin gagayem kamsat addan tulatta o kitain nyo gagayem kadagitoy nagadun digiti ububing nga talagang agkalikagom iti kastoy nga trabaho dito'y panagirakurak kakabsat ken gagayem ket no mapapatayo da addan to manen sumaruno mapapatayo addan to payla sumaruno gagayem ken kabsat gaputa dito'y ket maysan nga katuwang or kakibin ti publiko para iti panakairakurak ti kinapudno ken panangipaay iti atensyon kadigiti kalikagumda aglalalo digiti awanan ti puwersa nga mangidanon kariri agtuturay ahensyas ti gobyerno kadigitay dida kayat na mapaspasamak wenno kalikagumda nga maaramid iti kabukbukudan da nga lugar gagayem ken kaamsat so nga tegunakon na po mapapatay man digiti broadcasters gagayem ken kaamsat addan tulat ta sumaruno nga kapututan or henerasyon ni agirak-rakurak nga agkalikagom nga mangibunannag iti pudpudno aglalo digiti kontrobersya nga digitoy ket ululsan kalkaluban digitay nabibilig at tao. Blue House Prexon 2 Beach Resort nadalo sa lugar a pagtitipunan ti pamilya ken papagayam nalawa digiti cottages adan pa iti shower rooms. Blue House Prexon 2 iti mismo Akalaya Beach di kay agpangadwa gaputan na sayaat ken manakigayem ti agtegikwa ken di agserbi kada kayo umno a lugar para iti dinto malipatan na paragtitipon gaputa si degi ti baybay bigat aldaw ken malem nakalukat ang mga komudar kada kayo ti Blue House Prexon 2 Beach Resort masarakan iti barangay number 37 Kalayab Lawag City kukuha kinamat matunan da Mr. and Mrs. Rexy Buyat Blue House Prexon 2 Beach Resort adan ti makaawis nga glawlaw intayon kakailian para iti dito malipatan na panagraragsak iti Blue House Prexon 2 Beach Resort para iti reservation tumawag iti cellphone number 0963 003282 Blue House Prexon 2 Beach Resort. Daytoyen tinurore digiti agisem kariri daan na lugan wenno digiti maawagan iti vintage car dandanin ti panaglukat ti DRT Auto Restoration manipod iti multi-awarded nga agtagikwa ani Mr. Danilo Torres. Ditoy nga aramiden dati panagisubli ti husto alangat ti lugan nyo manipod tawen nga rimwar ti modelo na eksperto ken di kalidad ti trabaho malaksit iti data ijaya dan tupay ti panakatarimaan digiti modelo alugan nyo iti naing kalintegan na presyo. DRT Auto Restoration manipod kadaanan aging gana iti kamodeluan na lugan inda atensyonan ngarud kakailian padaanan ti panaglukat ti DRT Auto Restoration
Kukwa kinamatmatunan ni Mr. Danilo Torres, tinangyalat ti kangato na pamadayaw, irikaw dyan nga Mias 2022, Wenno Manila International Auto Show. Basarakan iti Biak na Batu Street, Barangay number 21, Lawag City. DRT Auto Restoration. No kalikagom mo ti makagatang kariri di kalidad. Imported nga arwaten para lalaki ken babae pakiramanan di girubing ken nagtutubo. Daytoy titurungem. Melinda's Fashion Boutique. Magatang dito ay imported nga RTWs kaski pantalon para lalaki ken babae. Shorts, t-shirts ken blouses. Ado pa'y pagpilian nga gowns sa babae kastamet ten di ladies sandals ken sapatos. Adanda pa'y kariri cosmetic products, ore jewelries ken bags. Melinda's Fashion Boutique. Nangato ti kalidad di kitilako da, ngem na yung kalintigan ti presyo da. Melinda's Fashion Boutique, masarakan ti JAMR Building, Subarod, Barangay 50 Butong, Lawag City. Melinda's Fashion Boutique, imported nga arwaten para kingka kentiso amin. Melinda's Fashion Boutique, the home of high-quality RTWs. Melinda's Fashion Boutique, second floor, JAMR Building, Subarod, Barangay 50 Butong, Lawag City. JAMR Construction Supply. Naglukaten ti JAMR Construction Supply. Apakagatangan ka dagiti di kalidad. Gem nalakati presyo na kasapulan iti panagpatakder ka dagiti balayo. Wenno anyaman napasdek. Alis tulay nga sapulen ti JAMR Construction Supply. Ada deto iti Subarod asinig ti mga to bridge. Di kay agpaudi iti panakagatang dagiti kasapulan nyo kadagiti patakderyo. JAMR Construction Supply titurungen. Kenno kasapulan nyo ti opisina digiti negosyo, adaan da pa iti paupaan nga espasyo iti second floor ti JAMR Building. JAMR Construction Supply iti JAMR Building, Subarod, paset ti Barangay 50 Butong, diti Siyudad ti Luwag. Asinig ti mga to bridge. Nalaka ngem di kalidad a materyales, magatang iti JAMR Construction Supply. Okay, tuloy-tuloy. Dapat na batbating ngayon ng minutos kasanguanan niya agalauna. Itideti nga malim kagiyim kayong kamsat. Dito may tinapintas nga damag. May patong pala po ti rollback. May kadwang agsaruno. Itideti lawas na ito. Iti presyong ti gasolina. Kaya na kastamit din digitay pay sabsabaling petroleum products. Gagiyim kayong kamsat. Iti nagbalin nga advisories manibod ti Pilipinas Shell Petroleum Corporation ken Sea Oil agagiyim kay kamsat maipatungpal iti panakakisay ti presyo ti gasolina ken diesel 45 centavos 45 centavos idinto nga ti kerosene ket 85 centavos mangipantulong palmet ti clean fuel iti isumet laeng nga panagbaba ti presyo digiti saong klase ti produkto a petrolyo. Epektibo ti panagbaba ti presyo dito yung petroleum products alas 6 into nubigat gagiyim kamsat Martes malaksi ti clean fuel nga mga ipatungpal nandeto yung adjustment when panagbaba ti presyo into na alas 12:01 into no tenga ti rabi base ti latest nga data manipod ti Department of Energy rumrumar nga year to date total adjustment kaya dan ti increase nga 14 pesos and 85 centavos iti kada litro ti gasolina. Dakdakil apo no diesel 29 pesos and 40 centavos ting matwanan gagiyim keng kamsat para iti diesel idinto nga 24 pesos and 10 centavos iti biyang ti kerosene gagiyim ken kamsat Ada sa bali manen nga expose ni Senator Raffy Tulfo. Kalpasan na po ngayon bunanag na nga digitay operators ti small town lottery ket suswitiken dati gobyerno kaditi ideklarada nga kubranza gagayem kay absat bisa dita ti Pangasinan, Laguna, Ilocos Norte awan kaditi na udi nga expose ni Senator Raffy Tulfo may summit kaditi Vatican nga broadcaster gagayem kang absat binagaan ni Senator Raffy Tulfo ti Bureau of Internal Revenue nga ikanda ti na iget nga atensyon ti oil smugglers ken big time tax evaders amom na smuggler no naket awan tax na ti pagtaksan da kaditi lagayanda
nga iti biyang digiti opisina, especially Bureau of Customs. Tapnon ti kasta matulungan ti gobyerno nga makapastrek nga saan ket nga ti pumpuntirya ti BIR ket digiti babasit ti kita na nga agnig negosyo wenno babasit nga negosyo. Idi budget hearing nga naiswat babaen ti Finance Subcommittee idi Lunes, linagip ni Tulfo nga iditawen 2010 in rakurak when singasing ti BIR nga ma-require digiti pedicab ken tricycle drivers, market vendors, pagkaramanan digiti sari-sari retail store owners nga mag-issue ti resibo tapnon ti kasta wenno manipod ka di produkto ken serbisyo nga ilako digitoy ang nasursurok ngem 25 pesos. Ayon idi 2017 kinuna ni Tulfo nga pinusgan ti BIR ti nga gasot 20 ket tallo nga revenue district officers in Intero Pagilian tapnon rugyandan ti panagilista kaditi sari-sari stores ken sabsabali pa nga babasit nga negosyo para iti kalikagumda nga mangkolekta iti dakdakkel nga buwis. Idi sumet laeng nga panagdingeg kinuna ni Tulfo nga ti Bureau of Customs ti mangipaay kaditi records nga nangipaay kaditi records wenno mangipaay kaditi record nga mangipaneknek nga amin nga mark call products ket umiso DJ record wenno datos manipod ti United Nations Conference on Trade and Development nga daan iti wenno panangited iti impormasyon kadi so amin na kumpanya nga agi biyahe nga umay dito pagilian nga Pilipinas. Ti pannakapaay ket mayan natop iti record ang mayan natop iti record mapaay nga mangyan natop iti record ket kayat na nga sawen nga detoy ket panday gipuslit iti langis nga detoy ket subran ti pannakapaspasamak na dito pagilian iti likudan ti maysa punto siyam nga pesos nga inspection service provider iti so biyang ti surveillance gigiyem kamsat nga detoy ket maipasigurado kuma nga umiso ti mainayon nga marker iti gasolina kuna ni Tulfo. Gawid dati ginutigot ni Tulfo ti gobyerno nga saan nga mangpairenyo ti kontrata dagitoy iti SGS nga nakasagana nga ag-expire iti sumaruno nga tawen nga detoy ket na dakamak ti terms of reference kan kasapulan detoy nga Swiss company nga iyakar diti teknolohiya da ken formula dagitoy iti Pilipinas kalpasan ti 5-year pack. Kinid daw pa iti senador iti Bureau of Customs nga mangipaay iti record ti rumbeng nga 1,700 record iti biyang diti 1,700 gasoline station na nga pisikal nga inspeksyonen apo ti SGS kada bulan para iti napalabas nga tawen tapno masigurado nga umiso iti mairakrakurak nga kita dagitoy. Ayun tama nga naman no adda digiti kakastoy apo nga tax evaders digiti agipuspuslit kadigiti kakastoy nga produkto gagayem ken kamsat ket tila papairutam ket digiti sari-sari store wen nagrigat apo ti ti sari-sari store ori lang makalulwa DJ adda sari-sari store na gagayem kamsat ti kadakkel ti kayat dang idekleram nga puunam uri basit lang tikit kitaem gagayem ken kamsat digito ti tirtiraen ti biyang ti BIR idinto nga digiti kasoy kas nakadati nagbali na rakurak ni Tulfo digitay agipuspuslit apo ti nagduduma nga produkto dita Bureau of Customs dita pantalan nakadado gagiyem ken kabsat ti di may manut matiliw apo dita nga nga digita nagnegosyo apo nga illegal di pa nakaisirek na di pagilyante nga Pilipinas apay nga dida isu ti kamaten ni apay nga digiti babasit nga negosyante agasim ta pedicab tricycle drivers agdapay BIR da digitan gagiyem kamsat babayadan da ti BIR no kano agbalor ti 25 pesos DJ DJ inlako mon resibwa mon tapno adda pang kuntaran ni BIR no manuntot bayadam anak ti salbag nga BIR dito idinto nga adu digiti sabsabali nga tax evaders digiti billions ti gagiyem kabsat nya kas kadeti rakurak ni Tulfo nga adu digiti smugglers gagiyem ken kamsat ti langis iti pagilyan nga Pilipinas nga digiti ti mangsuswitik iti biyang
ti Pagilian na iti kalabes ti manen expose ni Rafi Tulfo, Senador Rafi Tulfo, dagitay operator ti small town lottery nga saan da nga ideklara ti husto nga kubransa wenno koleksyon da nga mangsuswitik iti gobyerno awan pay benefits dagiti kabos kada kolektor da gagiyem ken kamsat ya edi man ti muna sa imununan nga rakurak wenno expose ni Tulfo itatamanen dagitay oil smugglers gagiyem kamsat nga dagitoy ket may bilang nga big time tax evaders gagiyem ya mga taga BIR kasi kung minsan sila pa yung bantay sa lakay parang sila yung bantay ng kaban ng gobyerno pero sila yung sumasalakay kaglalo digiti kunadang examiner adon digiti na ibunyag apo nga kastoy nga arami digiti examiner umay da i-examine then switiken da digiti deklarada then digiti makisay ka digiti bayadan ni agbayad sumrek ka dakwada or mangalada percentage porsyento do sa jay so nga awan salat na saya at buti na lang at may mga ganito expose gagiyem kamsat especially ni Senator Rafi Tulfo imuna digitay gambling lords nga operator apo ti STL small town lottery suswitiken da kano ti gobyerno gaputa basit laing di deklarada nga koleksyon da gagiyem ken kabsat tata oil smugglers dati in rakurak manen ni Senator Rafi Tulfo. Okay? Awan na po tinabati pa yung oras dito dito yung malem para iti programa ti damdamag ni Berto. Dari po ti bagamyo Robert de la Cruz, iti technical control Maki Paulino Agustin. Ibati bin tinatalinaay nga malem ti Martes tayo amin na sapada agyaman kam tingkay panagdingeg keningkay panagbuya. Damdamag ni Berto. Programa pakidanunan di paspasama kinibugog tayo alumar. Idintero maginan ken unay di balasyo tao. Damdamag ni Berto. Pakaidasaran di damag wenno paspasamak. Diri sumbat diri agtuturay kadiri issues. Ken kalikagong di umili. Damdamag ni Berto. Awisan na ka tapno makipartisipa. Agtimek tayo kakailan tapno maamuan ti publiko ti husto akalikagong tayo. Awan malabsan amin ket may payan ti gundaway iti daytoy programa. Damdamag ni Berto. Rangtay ti publiko adumanon kadiri masiknan. Damdamag ni Berto. Sawa ka na ba sa pare-parehas na lasa ng lechon manok? Dito sa King Galitos, kung saan ang panlasa mo'y concern ko, siguradang kasasarap. Marami nang nakasubok at nakatikim ng King Galitos lechon products at talaga namang na-enjoy at naging paborito nila ang aming lechon. At dito, makakasiguro ka na malinis at ligtas ang aming produkto. Kaya tara na, subukan ang aming napakasarap na lechon manok. Ang talaga namang napaka-crispy King Galitos Yempo. Ang aming juicelicious at siksik sa laman na lechon belly. At siguradong walang tinig na boneless bangus. Enjoy your meal! Dagitoy iti pakasarakan kariri branches ti King Galitos, Fort State Parañaque, Marcelo Parañaque, Molino Cavite, Primark Noveleta Cavite, Tanza Cavite, Magdalena Laguna, Mahayhay Laguna, Calamba Laguna, Deparo North Caloocan, Primark Bagumbong North Caloocan, Kingstown 2 North Caloocan, Villa Cristal North Caloocan, Liano North Caloocan, Primark Bridgestone Camarin North Caloocan, Primark Arherton Fairview Quezon City, sa Uyo Fairview Quezon City, ken padaanan ti panaglukat ti sa balipay nga branch ti King Galitos iti Santo Domingo Fairview Quezon City, ken Primark Kasiglaan Montalban Rizal. Tumulong para iti panakasalbar ti biyag. Pambalagip nga danon kada kayo babayan ti ENR Online ken ti Philippine Red Cross. Well, nagpintas launay nga ikaadwan ket agbalin nga parte kada ito nga advokasya ipanagdonar ti dara. Amo tayo nga iti dara ket aysa kadagiti kakaimportansyaan nga fluids wenno necessity iti maysa nga tao. We cannot provide blood without blood donors as they say. So, haan tayo nga mabuteng nga agdonar ti dara kasi iti panagdonar ti dara ket maysa nga banag nga
makatulong tayo iti sabali nga tao. Ket ti agdunar ti dara apo mangted deto iti self fulfillment as they say, or sense of self pride. Kasi ammo tayo nga ti panagdunar ti dara ket biag ngamin ti katumpas na. Hala nga may nga biag, it can save up to 4 lives, imagine. There are also personal benefits nga no agdunar ka ti dara ket personally, tabagbagi tayo, ano digiti advantage na kasi no agdundunar tayo ti dara apo, we can be sure nga mas napimpintas ti anayas ti bagi tayo. Donating blood can be a way to prevent from getting all those illnesses, especially tayo kunada cardiovascular illnesses related. So napintas ti agdunar apo iti dara maamuan tayo pay ala haan met amin ket naikan ti bagi nga nasalun ta haan nagpapada ti bagi tayo ngam no agdunar tayo di dara ket it's also a way of having us health check up. Makunan to tayo doktor nga digitoy tina-find outan iwasan tayo basit ti kastoy no maminsan kastoy. So napintas ta the way tayo nga maamuan tayo iti kondisyon ti bagi tayo. Maamuan tayo pay apo iti blood type tayo. Okay. So very important that donating blood is also way of knowing yourself. Tinapalabas. Namulit ti agdama babaen tinapalabas sa mangsangal ti masakbayan. Day dinapalabas na nakaibinggasan da balegi ken panakapaay. Anangasot ken liday ket naibuyog sa innek. Ana magarubos na paitalulwa. Ngemkas nakaparswaan ti lubong. Umbaas tinagtangi pasipnget ni Rabi. Tumpar anaraar ni barungag sapa tapno umungar baru anamnama. Namnama asubad ni napait anapalabas. Ket may buwang de isem ken garakgak. Kagiddan ti panaglunit ti nauneg ken nasay masugat. Tinapalabas. Ngayon kasangwanan yan ti basa, yun ituloy nga ibasa, dito surat nga nakaipanaunan, ti pakasaritan ti biyag, ni pagayam tayo George, agyaman tayo iti TMT Construction Company, iti Barangay 48A, Kabungaan North, Lubag City, babaen ka ni Sangguniang Bayan Member Honorable Telwin Tapawan, iti Marcos, Ilocos Norte. Ni Ma'am Erlinda Ferminhood, iti Naglikuan Pasuki ni Ilocos Norte. Mr. Loreto Tamayo, iti Waipahu, Hawaii. Mr. Onopre Durupan, iti Wayanay, Hawaii. Kastamit din, di paragyaman tayo kini Ma'am Elis Tamayo, di Barangay 16, Bacara, Ilocos Norte. Thank you very much kini Dr. Alan Thailand, iti St. Camillus de Lelis Hospital, iti number 121, Zacarias Flores Street, iti Ciudad Tilawag. Tipugad Lawin North Courier Service, iti Balintawak Street, Lawag City, babaeng kini Engineer Neil Jose, para kariti kayat yung ipatulod, kariti kabagyan, kapamilya, winipatpatigyo, iti biyag, gagiyem ken kamsat, mapan iti Pugad Lawin North Courier Service, iti Balintawak Street, Lawag City, babaeng kini Engineer Neil Jose.
Thank you very much kini Mr. Joe Agtarap, kini Mrs. Millie Espiritu Agtarap, manipo dito Iva Beach, Hawaii. Ken thank you kini Mr. Edwin Ancheta, manipo dito Toronto, Ontario, Canada. JAMR Construction Supply. Naglukaten ti JAMR Construction Supply. Apakagatangan ka dagiti di kalidad. Yem nalakati presyo na kasapulan iti panagpatakder ka dagiti balayo. When you anyaman napasdek. Alis tulay nga sapulen ti JAMR Construction Supply. Ada deto iti Suba Road. Asirig ti mga to bridge. Di kay agpaudi iti panakagatang dagiti kasapulan nyo kadagiti patakderyo. JAMR Construction Supply titurungen. Kenno kasapulan nyo ti opisina dagiti negosyo, adaan da pa iti paupaan nga espasyo iti second floor ti JAMR Building. JAMR Construction Supply iti JAMR Building, Suba Road, paset ti barangay 50 Butong diti Siyudad Tiluag. Asirig ti mga to bridge. Nalaka ngem di kalidad a materyales, magatang iti JAMR Construction Supply. Daytoyen tinurure di agisem kariri daan na lugan wenno di mauawagan iti vintage car. Dandanin di panaglukat ti DRT Auto Restoration. Manipod ti multi-awarded nga agtagikwa ani Mr. Danilo Torres. Ditoy nga ramiden dati panagisubli ti husto alangat ti lugan nyo, manipod tawen nga rimwar ti modelo na. Eksperto ken di kalidad ti trabaho, malaksit iti data. Ijaya dan tupay ti panakatarimaan di kiti modelo alugan nyo, iti na kalintegan na presyo. DRT Auto Restoration, manipod kadaanan, ang hinggana iti kamodeluan na lugan, inda atensyonan. Narod kakailian, padaanan ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Kukwa kinamat matunan ni Mr. Danilo Torres, tinangyalat ti kangato na pamadayaw, irikaw dyan nga Mias 2022, Wenno Manila International Auto Show. Masarakan iti Biak na Batu Street, Barangay number 21, Lawag City. DRT Auto Restoration. No kalikagom mo ti makagatang kariri di kalidad. Imported nga arwaten para lalaki ken babae pakiramanan di grubing ken nagtutubo. Daytoy titurungem. Melinda's Fashion Boutique. Magatang ditoy di imported nga RTWs kaski pantalon para lalaki ken babae. Shorts, t-shirts ken blouses. Adu pay pagpilian nga gowns di babae kasta meten di ladies sandals ken sapatos. Adanda pay kariri cosmetic products, ore jewelries ken bags. Melinda's Fashion Boutique. Nangato ti kalidad di kitilako da, ngem na kalintigan ti presyo da. Melinda's Fashion Boutique, masarakan ti JAMR Building, Suba Road, Barangay 50 Butong, Lawag City. Melinda's Fashion Boutique, imported nga arwaten para kingka ken ti so amin. Melinda's Fashion Boutique, the home of high quality RTWs. Melinda's Fashion Boutique, second floor, JAMR Building, Suba Road, Barangay 50 Butong, Lawag City. Pwede pa pagayam kasangwanan yan tay irugi wenno tuloy nga ibasa diti surat ni pagayam ti George. Good afternoon kani Ma'am Jocelyn De Luna dito Metro Manila, kani Ma'am Elis Tamayo iti Bacaray, Ilocos Norte. At nga ruden ti tuloy ti pakasaritaan ti biag ni pagayam tayo George. Naplano mi kinigayem ko nga Tony, nga pumanaw kami ti lugar nga yan mi. When manong Robert napatig kanyak ti inak, gapo nga ti sungarod ti nakautanga kiti biag. Jakmet nga rod kayat nga, iparupak keng kuha na ti burud when nururud ko gapo ka ti araramiden na. Isu nga kay kayat kulayang ngin ti pumanaw, tapdon ti kasta saan ko na makita dagiti dakes nga aramid na. Ken saan ako niya agbalin niya biktima iti panakaumsi, panakailang langi ken panakauyaw. Usar ti kariton ni Tony. Dahito iti napanunutan mi nga aramiden.
nga bayat ti adayumi ti lugar. Ituloy mi ti trabaho mi nga agpidot ka rin ti basura. Ket isapul mi ka rin ti malabsan mi. No siya sino ti pakailakwan mi. Manamong ni Tony ti deta. Isu nga iti maysa nga bigat nga naimas ti turog dananay. Ken ni Tita Pritchie. Nalakon ti sumagmamanulaing arwatek. Ket dinagaskon ti pagayam ko ani Tony. Kas tinagtulagan mi kini Tony iti panpanag nami kariti kalsada. Agpidot kami kariti basura. Ket no adda digiti malabsan wenno madamag mi nga mabalin na pakailakwan na. Ilako mi digiti mapidot mi. Kas pangalaan mi ti agserbi kada kami. Saan mi nga amuno sa dinno ti destinasyon mi. Kinunami nga no sa dinnon to ti pakaipadpadan mi ket sadya itong agbiag kami. Babaen iti panagpidot met laing iti basura. Gaputawan met ti sabali nga amumi at trabaho. Agpada kami nga saan nga nakaturpos. Manong Robert. Nagbalin nga naayon ni gasat kada kami gapu katagiti dalan mi. Adda iti mapidot mi nga basura. Landok, bute, plastic ken sabsawali pay. Saan kami met nga napaay at damit iti junk shop nga malabsan mi. Wen manong. Saan kami pa'y unay nga nakaadayungem, addan tinaglakwan mi. Adamit sang kabasit nga kwarta nga igem ko iti dedi nga gundaway. No diya kagriro iti pananglagip na suro katallo gasot. Nga dahil tikit na urnong ko iti panangtangtang dandananay kanya kinitita Pritchie nga aglaba kada iti arwaten da. Agalauna ni Timalem, idimarik namin tibisin. Irigayem ko nga ni Tony. Tony, mangkita ka iti basit niya, panganan tamanganta, mabisinak meten. Kinunak, minatmatan nak ni Tony. George, saan ka di nga nagkamalita iti deti nga aramiden ta? Awan ti lugar nga muta pa pananta. Awan ti kabagyan ta nga muta nga papagkamangan ta. Kasanon no, awan ton ti mapidot ta basura. Kasanon no, awan ton ti pangilakwan ta o remapno deti karitong ko iti basura. Kinunana, naimayay nga kabsat ko, ngemi di maalak tiriknak kasto iti sungbat ko iti gayem ko nga ni Tony. Manangaasi ti Diyos. Masapul nga nun niya tirugita. Tunuyan ta. Awan ka no ti maganap ti tao nga agatras. Isu nga, gaputa deto iti nagbaling nga tulag ta. Aramidin ta. Agpada ta nga, kasla sa bidong ti lugar nga naggapunta. Isu nga, amok nga danto ti destinasyon nga pangipanan ti Diyos katata. Mangkita kakit din iti mabalinta panganan. Kinunak manen, napasen na ay tigayim ko, sami intuloy nga induron ti kariton. Edi ni mapasungad mi iti, wenno masungadan mi, ti maysa a panganan. Awan nunay ti tao gaputa, mumalemen, siguro kit nalpas da na nangan. Enyabay mi ti kariton iti sango, wenno ruangan ti panganan, ket simrek kami. Nagpili kami kadagiti nakadisplay nga luto. Madamdama pa'y addadan iti sangwanan mi. Linakam min ti grasya, Manong Robert. Di malpas kami amangan, kabsat ko, naginana kami. Wen saan ka mga sigod a pimanaw. Ngem imay ti maysa kadi nagserserbi iti sao nga panganan. Ket kinunana nga mangriketdan iti oras ti alas 3. Ngamin ket awanen ti lako da. Awanen di kiti makan gaputa.
Inted da paikit din digiti daduma kada kami kas libre. Nga banag nga nagyamanan me. Enrugimi man nga ruden nagna duron ti karkariton. Ket kas ti dati no adda digiti malabsan mi nga mabalin mi nga piduten ken mabalin na ilako ka di junction. Ikargami ti kariton. Kadwanay ti kariton digiti arwaten mi nga saggabasit. Gapuro saan niya adutin nalami. Nadanon ti ililineken ti init. Adda kami ti highway di day agundaway. Mangkit kita kami ti mabalin niya pangpalabsan mi iti rabi ikabsat. Maamamak kami. Wen adalat tamit amak. Agingga nga nakita mi ti maysa nga kasla waiting shed. Ngayon maddadig iti tao. En parking mi ti karkariton iti sa anunay nga asideg. Gaputa mamati kami nga no umadalim ti rabii. Ket mabali na pumanaw di gitoy. Kastang agpayso ti napasamak. Dandani agalas 9 ni di awanen tao iti makuna nga paguruurayan. Enya sideg mi nga ti kariton. Innalami di giti lupot wenno supot nga nakaikargaan di giti lupot mi. Ket isudan ti pinagbalin mi apungan mi. Di mi napupuutan manong Robert na alam iti turog mi. Ngemi di pumarbangon gapu iti danurudor ti adu-alugan nariing kami. Idi makariing kami nakitak ni Tony babaen iti arara artisilaw manipud ti puste. Aglulwa detoy. Wen kabsat ko. Aglulwa. Apay ngaglulwa ka. Apay ngagsangsangit ka. Pampanunutik laing no, niya tiyag bali nag-asap ta. Pampanunutik laing no, sa dinno ti pakaidakdakan ta. Sa dinno ti pakibalubalan tamanin iti. Narigat abiyag. Kinunana. Uri siyak na pasen na ayak. Jak ammo no sa dinno ti pangalak ti sungbat ko iti gayem ko. Gaputaus ti sasawen na. Sa dinno nga lugar ti papanan mi. Sa dinno nga diso ti pakaidakdakan mi. Daytamit tinagari ti panunot ko. Nupay kasta pinatibker ko manen ti gayem ko. Manang naasi ti Dios. Manang naasi ti Dios to ni gayem. Sigurado nga da plano na. Wenno saan na tanga bebean. Saan niya dakis ti aramiden ta no diket kaya talayang iti lumiklik iti mabaling nga adadda. Nga pan naka irarem tayo ti baso. Ti pan nakiriri, kapoy ti pan nakauyaw. Sungagtalik ka kumakingkwana. Kasi ni Apo Diyos nagkalma ni Tony. Sa dinno ka di dito nga pagpapananta, kas na dyan ko na mo dito nga lugar. Parang anyak dito ti lugar nga rumwari ti Manila. Masungad tantong ti Bulacan. Pampanga kinsap sa balipay ti umamianan. So nga, amok nga ado ti mabalinta nga mapidot dita. Nga pang tustus tayo tinaldo-aldo nga panagbiag ka. Kaya nadasang ka ba sita kwartak? Inasot ko ti wallet ko kaya ti pakitak. Ti talugasot, kung sursurog idingim talugasot a kwartak. Makatulong dito yung kadata. Nataljaban ni Tony ti retrato nga adda iti wallet ko. Sino deta? Kinunana. Napasen na ayak manong Robert. Ti retrato nga kanayo nakasarsaritak. Retrato ti negro nga amak. Nga iso ti kinunatinak. Nga iso ti akin putot kanyak. Nga no daduma babalawek. No ape nga pinanawan na kami. No daduma pagdamdamagak no sa dinnon ti ayan na. No daduma pagdamdamagak pahin o dape plano na nga may mangkita kada kami kaninanay. Inpudnok kin ni Tony nga iso daytoy ket retrato ti amak. Nga iso tinted kanyak ti inak. Napaisem ni Tony. No pa'y negro ti amam. Nagwapo. Kinagkarkaro pa kayo. Laing hangakulot ti buok mo. Ngem no ti bengbeng ti bibig. Ti medyo natundiris nga agong mo. E malakay ti amam, George. Kinunana.
agyamanak. Diya ka mo no kagurak no. Respetarek ti amak, gabi dinaramid na kada kami. No adda ko mati amak, mabalinahan na kastoy tagbalinagasat ko. Mabalin niya sa anak ko mga pumanaw iti lugar nga na kaya nakak. Imisem ni Tony, adami tamak. Ngem, kastoy met ti biyag ko. Irresponsable met ngamin. Kay kayat nati, agbarbartek ngem ti agtrabaho tapno do pagbiag ni. So nga, nagsakit kit, natay. So nga saan nagpapada ti gasat ti tao? Yung anak mo, ginagawa inawan. ng tubig ngayon kasi nayugyug. And you have to Babalin remember niya. this is a TikTok. At dalat na ti kastang agasat. Iso nga, saan tan niya babalawin ida? Sige, no sa din nun ti pangidakdakan ti gasat kadata, makaam mo ditan, George. Saan pa'y unay nga aglawag, edi irugimi manen ti magna, nga mangiduron iti karkariton. Napartak kami gaputawan pa'y ti makita mi ang mabalin na piduten mi. When no mabalin niya paserkan mi nga kursada, tapno agsapul kami karigiti, mabalin niya ikargami ti kariton. Manong Robert, iti sangwanan mi iti dedi, umaldaw basit. Adda ti malabsan mi nga junk shop. Dita kabsat niya, naragsakan kami. Paspasan tangay durong ti kariton. Ilakutan iti deta nga junk shop digiti, napidot ta nga, scrap. Kinuna ni Tony, agpaiso kabsat iti dumanong kami, sinabat na kami nga sigod digiti agserserbi ti junk shop. Dinamag na no, aglako kami. When kinunami, pinaglalasin mi nga rod digiti botelya, plastik, kastamet din digiti landok. E di malpas ti panakailasin-lasin digito'y nagikilodan. Ket dita nga nakwenta no mano ti bayad na. 70 ket 3 a pisos. Tinaglakwan mi kaday tinapidot mi tinalabsan mi. When manong Robert, nakaragragsak kami ken ni Tony iti daydi a naglakwan mi kaday iti basura. Kalpasan di pa nangilako mi, kaday napidot mi, tinagnaan mi nga basura. Nagsapul kami manen iti panganan. Gaputa, orasen tapno mamigat kami. Adda manen maysa nga panganan nga nakita mi. Adu digiti mamigat. Idi sumrek kami kasla mata-mataen da kami digiti tao. Mamin kamsat langami ti sanpe nga nakadigos. Langami ti naangrag wenno naangdod. Dito pa ti may isa ka riti problema mi, gaputa, awan ti ammo mi nga pagdigusan. Wenno sa dinno ti pangdalusan mi ti bagimi. Nupay kasta inturtured mi ti simrek. Ket gaputa dalamisaan iti adayo ka riti customers. Sadyayan ti nagtugawan mi. Nangurder kami ka riti kayat mi amakan. Ngem imay ti may isa nga nataingan ket kinunana nga. Numabalin nga iti laingin ruar ti pagyanan mi. Tada kanumet lamisaan iti asidag ti paglutuan. Manamong kami nupay nadarang wenno napudot ti ayan mi. Gaputa asidag kami karay ti dadakkel a dalikan. Ditan kabsat nga daddan nga nagkalinduusan kami ti linget. Nga mabalin nga daddamanen nga mangitunda iti kinaangdod mi iti daydi agundaway manong Robert. Inimalpas kami amangan,
Napanak iti ayan ti pagbayadan. Ngem sininyasan nakmanen ti ayan ti pagbayadan niya sa anak ano tumaktakder kiti suntun ti umay. Makadlaw kami. Nga kasla dida kami kaya ta pastrigen ti ayan digiti adu nga customers. Kasla maasyan daw unay ka na kami. May ti maysa ka riti serbidura. Nga kurang na laingen nga putin na ti agong na. Wenno kasla madurmen ka na kami. Nagtimek nga kinunana nga saan kami kanon nga agbayad pa tulong da kanon kada kami. Gaputa kasla na banbannog ken kasla adayo tinaggapan mi. Pagsiatan na Manong Robert at dapay dua anabungon apansit ngayon pabalon da kada kami. Inted kanot yung tagikwa iti sao nga panganan. Tibaket nga nangibaga nga mangang kamilaingin tilamisaan iti ruana. Nagyaman kami. Ketap no sa anen nga agbalinpay nga wenno agbalin kami nga kasla bugaw ka diti customers. Enyal alistumin ti pimanaw ken ni Tony. Kadagiti maruno nga nalabsan mi Manong Robert gimatang kami di shampoo kastamit ten sabon. Edi makasidag kami di may sa gasoline station. Nakisarita ki di gasoline boy. Numabaling kami nga makiusari ti comfort room. Ken numabalin mi ti agdigos. Ngamingket adayo pa iti papanan mi. Nasyan siguro ti gasoline boy ket napannain bagay ti nakabusda. Edi agsubli immanamong kano ti boss. Ngem saan kami agbayag? Saan nga mabayag pa nagdigos? Ti aramiden mi. Muna akabsat ket simmaruno ni Tony. Anyan nga pan nakaginawa ti bagik. Edi makadigosak, makasabon ken makasyampuak. Ditamit din niya sinukatak ti arwatek nga edi pay kalman nga nyusok ko. Wen kabsat. Oray ni Tony ket napalalo ti yaman na. Gaputa na bawasan kano ti riknana. Edi ta makadigos. Nagpakada kami nga rod iti gasoline boy ken nagyaman kami. En bagami nga ipadanon na ti panagyaman mi ti busda. Gapu iti panang ipalubos na agdigos. Wenno makiusar kami ti Banyuda. Edi dayta nga gasoline station Manong Robert. Kasamanan niya ituloy tayo ng ibasa di surat ni George sa gyaman tayo di TMT Construction Company di 48A Kabungaan North Luwag City kukwa ni Honorable Telwin Tapawan. Thank you very much kay Ma'am Erlinda Perminho di Barangay Naglikwan, Pasuki ni Ilocos Norte. Thank you very much kay ni Mr. Loreto Tamayo di Waipahu, Hawaii. Ni Mr. Onopre Durupa ni Wayanay, Hawaii. Ni Ma'am Elis Tamayo di Barangay 16, Bakaray, Ilocos Norte. Thank you very much kay ni Dr. Alan Taylan iti St. Camillus de Lelis General Hospital iti number 121 Zay Flores Street, Lawag City. Agyaman tayo pa iti Pugad Lawin North Courier Service iti Balintawak Street nga kukwa kinimatmatunan ni Engineer Neil Jose. Dagiti kayo iti ipawit ka iti kakabagyan, kapamilya, ken papagayam para iti Metro Manila, iti Ciudad ti Baguio, Cagayan, ken Isabela, turungen iti Pugad Lawin North Courier Service iti Balintawak Street, Lawag City. Agyaman tayo pa ken ni Mr. Joe Agtarap ken ni Mrs. Millie Espiritu Agtarap iti Iba Beach, Hawaii. Ken thank you very much ken ni Mr. Edwin Ancheta iti Toronto, Ontario, Canada. Sawa ka na ba sa pare-parehas na lasa ng lechon manok? Dito sa King Galitos, kung saan ang panlasa mo'y concern ko, siguradang kasasarap. Marami nang nakasubok
at nakatikim ng King Galitos Lechon products. At talaga namang na-enjoy at naging paborito nila ang aming lechon. At dito, makakasiguro ka na malinis at ligtas ang aming produkto. Kaya tara na, subukan ang aming napakasarap na lechon manok. Ang talaga namang napaka-crispy King Galitos Yempo. Ang aming juicy-licious at siksik sa laman na lechon belly. At siguradong walang tinig na boneless bangus. Enjoy your meal! Dito iti pakasarakan kariri branches ti King Galitos, Fourth State Parañaque, Marcelo Parañaque, Molino Cavite, Primark Noveleta Cavite, Tanza Cavite, Magdalena Laguna, Mahayhay Laguna, Calamba Laguna, Deparo North Caloocan, Primark Bagumbong North Caloocan, Kingstown 2 North Caloocan, Villa Cristal North Caloocan, Liano North Caloocan, Primark Bridgestone Camarin North Caloocan, Primark Arherton Fairview Quezon City, sa Uyo Fairview Quezon City, ken padaanan ti panaglukat ti sa balipay nga branch ti King Galitos iti Santo Domingo Fairview Quezon City, ken Primark Kasiglaan Montalban Rizal. Kakailan, adto iti pamalagip ni Dr. Lloyd Valenzuela, ti Provincial Veterinarian, tapno masalwadan dagiti taraken tayo, iti daytoy apanagtutudo. Yes, kadagitay at taraket iti gar-arab iti ruot kasla iti bakan luang kalding ken karnero po dagitoy ket masapol nga ikan tayo iti agapulang kadagitoy ko madanong nga ipainom tayo ket hang agapo kadagitay stagnant waters dagiti pagpupunipunan dagitay itlog ti igges no Juan ket no umuna makita mi nakutong pero pandangan nga managinom dito taraken at timet nabasa di kimpot na papurgami nga dagos no haday di apo. So nga ken dito pinagtutudo na dakalamanag nasalsud mo dito Robert Yes, dito pinagtutudo na lalo dito bigla-biglaan na kadado titudo bakit no aduman nakaparnget dahil taigit ti karayanen nga no aglayos ket ma-overflow na karayan madida makarukat ta nakagalot da why not igalot yung laing nga di asideg di balbala yung mga ramig kay te temporaryo ang paglinungan da. Naglabas ti aldaw, Manong Robert. When kabsat, narwam kamin, nga kadagiti igid ti kalsada ti pagturturugan mi. Agsa nga pulon sa nga aldaw min, nga katang-katang. Ngem saan nga kami nga madanag, uno saan kami nga madanagan, iti pagbiag mi gaputa. Dagiti mapidot mi ket isuda ti pagbalinen mi, nga kwarta tapnon ti kasta, adda pagbiag mi ti dalan. Iti maysa nga lipas ti pangaldaw nga panagin na nami ti highway. Adda kami iti sirok ti maysa nga narukbos nga akasya. Nakadayutan na. Adayutan iti Manila. No Jack Mariro, parten ti Bulacan ti ayanta. Kinunak. Wensa. Ngem, kaslaawan pa iti. Namalbaliwan ti sitwasyon ta. Rigat latta. Agsa nga pulo nga aldaw tan no Jack Agriro. Kinunan ni Tony. Imisemak. Kitam ti kunakken ka nga. Tartarabayan na ta tinamarswa. Naungputan ti sangapulo nga aldaw nga magmag na. Agbibiyag ta babaen ka rin mapidot ta basura. Awamit ti pasamak pa yadakis ka data. Ikarkararag talaingen nga. Saan niya marbat ti bagita when numaikan ti sakit. Amangan no deta ti adadda nga mang pasuko ka data. Angem George, sa din nga talaga ti papananta.
Ti Diyos ti makamu no sa dinno ti pakadanunan ta. No sa dinno ti papananta. Tinapatig na kapanautan iti lugar nga arig na sa bidong kadada. Napiya ka pa'y tawan ti inam, amam nga pinanawam. Ngimsyak, mamati ka man wen saan. Tunggal maturog tayo ti igit ti kalsada wenno kadag ti pagurayan. Kasla makitkitak ni nanay. Kasla makitkitak nga makapungpungtot. No, apay nga naramid ko ti kasloy. Kaslahan na kayat nga dinggen ti palawag ko no apay nga naramid ko ti nang panaw ken kana. Makaringak tulaingen nga agar arugos na iti luwak iti bata. Napatig kanyak ti inak. Ngem jak kayat nga da kami ti agsubang. Jak kayat nga si Diren. Jak kabalinan, Tony. Jak kabalinan. May kasangapulo kitupat nga aldawmin, Manong Robert, nga magmagna. Agyaman kami ti Dios gaputa, nakired na karadkad, nasaranta kami. Matandaan aklo alaunay ti kadami ti Santo Tomas. Ili deta ti Santo Tomas iti probinsya ti Pampanga. Maysa nga medyo nalawa nga dalan ti ayan mi. Ditoy nga nakigtot kami kabsat. Gaputa diti agsasango nga pagtaingan ket addaan iti siyap. Wen, addaan da iti siyap nga ditoy ket pagaramidan iti lungon. Wen Manong Robert, agsasango gayam dagiti agaramid ti lungon iti daytoy nga ili. Dita nga adu dagiti napidot mi nga nagretaswanda kay kayo. Dandani mi mapno idin ti karkariton mi, Manong Robert. Idi may isa nga lalaki ti masidig kada kami ket ginamatan na kami. Eniggaman nati agsumbangi ra pungwapungwan mi ken ni Tony. Tikan nawang kanya kidinto nga tikan ni gidmet ken ni Tony. Api nga galala kayo kaditi kayo. Sanyo aya nga ammo nga masapul mimet di kita. Sanyo ammo nga mailako mimet di kita nga nayon ti pangabrutan mi ti punan mi ti panagaramid ti lungon. Saan kami nga nakatimek? Ngayon di maalak, tiriknak siyak tinagtimek ket di mawat akiti pamakawan. Masyang kay kumakada kami, sir. Agga po kami ti Manila. Nagnag na kami ta kahit mi ti pumanaw iti nariribok nga lugar nga gapuan mi. Tilangin pa nagpidot mi ti basura ti pangalalaan mi ti pagbiag mi. Pakawanin da kami kuma. Isublimi di kiti pinidot mi. Saan da kami laing nga? Pabalod mo no patiliw ka di kiti pulis. Kinunak. Kinita winuminatmatan na kami ti lalaki. Nagdamag. Dito'y nga insalaysay mi no anya ti kabibiyag mi ti uneg ti kamanilaan. Mabalin nga na asyan. Pinastrik na kami ti siyap na nga pagaramidan ni Tilungon. Nangidasari ti makan. Sige mangang kayo. Ketsapay tapudno ti sarsaritain nyo. Naistrikto ak kaditi may sarsarong dito yung amin ket adu di kiti mapukpukaw. Remienta sabsabali nga kagamitan ken adu pa'y sabsabali nga mapukpukaw. Ladingitin mi sir. Saan kami nga man nanakaw? Agpidpidot kami laeng kaditi basura wenno saanin nga maaramat digiti tattao. Ilako mi kaditi junk shop. Tapno iso ti pangalaan mi ti agserbi kada kami. Imisem ti lalaki. O sige, mamatiak kada kayo. No kahit yu ti agdigos, adaman nyo dita. Banyo digiti trabahador. Mapanggayo agdigos. Para kita ket nabayagsan nga di kay nagdigos. Nagyaman kami ket nagsaruno kami manen ken ni Tony nga nangusar iti banyo Manong Robert.
E di makadigos kami at dapay laing ti lalaki amang ururay ka na kami. E nayaban na kami ti ayan na. Inyuper naman ti merienda. Ngem, si bubusog kami pay laing sir. No awan ti papanan nyo, mabalin niya, alain kayo dito eh. Agyang kayo. Agbantay kayo dito eh. Ngamin, agawid digiti trabahador ko. Iti kada rabi ikit. Te kunakon ado digiti man nanakaw dito eh. Agtakaw da ka digiti rimyenta. Nimbaglayan nga nata, di da mapanunot nga takawin digiti nalpasin na lungon. Kinuna na nga imisem. Ay, agyaman kami sir. No, kayat na kami nga alain. When, deta laing ti ubrayo ngem no makasursuro kayon to, kas kumay di pa nagliha, panagpinta kinagyawat ti rimyenta ka di trabahador, mabalingek kang kay tumit ti swelduyo. Ngem kadagitoy, nga ti pelay agbantay ti ubrayo kinagobserbar, tilaing kaninyo ti libre. Awan pa itimated ko nga, swelduyo. Kaya tiyo, kinunana, nagkinita kami kenito ni, ngayon niya pa iti sa pulem manong Robert, makasursuro ka iti pagtrabahuan sa akan tumaswelduan. Bayat ti pa nagsursurom, libre ti makan. Manamong kami nga rod kenito ni, nga da kami ti agbantay, iti siyap tinasao alalaki. Naglabas digiti aldaw, manong Robert. Nga agpapaay kami aparabantay tinasao nga pagaramidan tilungon, iti nasao nga probinsya. Nagbaling kami metten nga naasideg karidupat nga trabahador. No kasta nga mumalem da kami ti mabaon nga mapangumatang iti arak, gaputa aggiinom da sakbay nga pumanaw da iti siyap. Kalpasan to ti pa naggiinom no da sobra pulutan inayon ni Manong Ben. Manong Ben tinagan ti akin bagi tin sa pagaramidan tilungon, edi sidain mi. Awan sa pulen mi gaputa, naiimas met digri pakpakan na kada kami. Saan na kami met ngayim imutan, edi makan. Laeng awan pa iti sweldo mi, Manong Robert. Nagtultuloy ti panaglabas ti panawen, edi kaadami ti sa mga lugar, ken ti siyap a pagaramidan ni tilungon, Manong Robert. Kadagiding aldaw na sursurumin ti tumulong iti panagaramid tilungon, kabsat ko. When agliha, agipan kadagiti dekorasyon tilungon, babayan iti panangiskriyo, kensab sa balipay. Nagbalin nga paborito ni Tony ti panagpinta. When manong, naasa na ti talento na wenno, naadal na ti panagpinta ti agpinpintakit. Maitaleken kengkwana ti panagpintay ti lungon. Idinto nga siyak, amok metten nga usaren ti electric planer wenno katam. Amok metten ti 45 degrees para iti sulit ti lungon. Agingga nga nasursuro mi ti tumulong nga husto kadagiti trabahador. Dituyen kabsat nga rimwar ti husto nga ugali ni Manong Ben. 50 pesos laeng tited na kada kami ti unig tinnem nga aldaw nga panagtrabaho mi. Gaputa, pakpakanen na kami kanumet. Ngen nukit kitaem talaga nga lugi kami. Madu ti maaramid da alungon, iri kada aldaw, weno kada dua nga aldaw, gapu iti tutulong mi ni Tony. Kang runaan na iti linya ni Tony a panagpinta. Dinaydayaw ti pintor ni Tony gaputa nalaing kano, ken alisto ti trabaho na. Ngem ni Manong Ben nga king kukway tinasaw nga shop, kaslaawan lattaken kwa na dagiti aramid mi. Nupay kasta inananusan mi, ti it-ited na asweldo mi, a 50 iti kada lawas, sagsi 50 kami Manong Robert.
Edi may isang aldaw ti Domingo, bakasyon mi dayta. Aldaw nga panagina nami ti shop. Awan ni di damanong Tony ken ti pamilya na, tanapan day ti simbaan. Di namitla ingaton ti sweldo ta. Agasim metten ti sagsi 50 talaeng iti uneg ti makalawas. Gumatang tay ti sabunta nga pagdigos ken. Sabsabali pa kasapulan tay ti bagita awanen. Be amo na ta libre met ti kanenta ken saan met nga naimot. Naiimas met ti ipakpakan na kadata. Sana ya. Wen nga rod. Dapat agad ang damit ti maurnong ta nga sweldo ta. Aglalo, halos makibagay tamit din kariti inaldawan na nga trabahador na. Nasurok sa nga limagasot ti may isang aldaw kadakwada dinto nga kadata makalawas 50. Kaslad da pungtot ni Tony, iri pa nagbalikas na. Anya nga rod ti aram hidden ta. Alangamit nga umakartay ti sabali nga siyap. Amangan ta dida ta payalan. So nga, ano santa na? Panang ipapilit ko, nakamisuot ni Tony no pa'y nagtunged. Manong Robert. Edi maysa nga aldaw si Mang Peti maysa kadagiti parokyano ni Manong Ben nga umayag bunag iti lungon ikargana iti truck na. Daytoy ket maysa nga Ilocano Manong Robert. Ngem ti dakes na handa nakarubwat iti dedi pa nagrubwat dayti rabi gaputan na perdi ti truck. So nga kasapulan nga nangalada iti mekanikong imay nang kita wenno nang tarimaan. Medyo mabayag kanubasit gaputa. Aduti, naduktalan na nga perdi ti truck. Nakipagnaed na nga rod ka na Manong Tony. Weno, ni Manong Ben. Kadwami ida nga maturog iti shop. Iti nagbabaytan digiti mararami dalungon. Iti umuna nga rabi ida nagtutungtong kami. Dinamdamag dano, kasano nga nakastrek kami gaputa, nakaububing kami kanupay. Agtawin ak siguro idin ti sangapulo kitupat, Manong Robert. Kenoremet ni Tony. Naistoryami nga rod, no kasano nga nakadanon kami iti sa nga lugar. Naasyanti, pan nakabusda kada kami. Aglaloy di bagami nga 50 pesos laeng ti sweldo mi iti makalawas. E di tutulong mi nga garamit ti lungon. Maysa nga singasing tinbagana kada kami. Kaya't yu ti umay di Ilocos. Kaya't yu ti umay agtrabaho iti puneraryak. Kaslakas to mitlaeng. Agtrabaho kayo, agbantay kayo, gaputa 24 hours ti puneraryak. Dakay laeng ti agawat ka rin ti tao, agkasapulan ti serbisyo. No, ada umay. Sweldoan kayo. Ngem saan niya 50 iti kada lawas. Kinunana. Kasla nakangig atuleng ni Tony ket sigud la anagwen. Idinto nga siya ket mas kasla medyo nakitkedak Manong Robert. Tony, kasano nga rod din ti? Palubusan na tangarod ni Manong Ben. Kinunak, emisem ti lalaki. Makaammo kayo na mangiremedyo no, kasano nga makasurot kayo. No lasken nga aglibas kayo, di aglibas kayo. Kinunana nga umisisem. Nagtayik met panunot ko ti singasing na nga aglibas kami. Manong Robert. Agingga nga nagtulag kami adududwa ken ni Tony. No rabi iti pa nagrubwat da. Alis tulaeng. Pumanaw talatan dito iket. Mapantaabangan nida iti pagroran. Sumurutan niya mapan iti Ilocos nga kunana. Kinunak, nakaisem ni Tony, wen, husto ti kunam. Edi sumarunong nga rabii Manong Robert in bagami keni. When in bagami ti lalaki, tinapagtulagan mi keni Tony. No iso ti kunayo, di aglubat kami ti rabii. Makamu kayon ton nga sumabat no, sa dinno ti adyo ang pangsabatan no, pangsadaan ka na kami.
Kinunana. Dita nga, insagana mi ti sumagmamano nga arwaten mingem saan kami ang nagpadlaw, kani Manong Ben. Nadanon ti rabii nga panagsubliday ti Ilocos gaputa nalpasin manong ti pinatarimaan nga truck nga nakailuganan dagiti lungon. Inbagada nga alasutsuda nga agrubwat. Nakasirra idin ti balay ketadda kami nga mangururay ti oras iti mismo nga shop. Ngemnupay kasta pimanaw kami ti shop ket napang kami ti pagruaran nga mapani ti National Highway nga agpa Ilocos. Ket sadyay nga inuray mi ti truck nga pagluganan mi. Gaputa alaen na kami ti agang angkat ti lungon nga agtrabaho kenkwana. Kabsat ko. Ididagasin da kami, inkarga na kami ti likod nga ayan dagiti lungon. Wen kabsat. Ditoy nga, insiksik mi ti bagbagimi iti ayan dagiti lungon. Nga isuti, pagyanan mi bayat nga agtartaray ti lugan, aging gana iti Ilocos nga kunana, nga pagawidan na. Naiturog mi bayat nga agturtaray ti lugan iti rabaw dagiti gaabay wano nagtutuo na lungon. Idita, nagsardeng kami. Napuutak latta ti panangawag na kada kami. Hoy, bumaba kayo dita ta, agkape tayo. Kinunana, bimaba kami nga rod. Sa dinunti, ayan tayo. Sir, kinunak. Ada tayo ni ti probinsya ti Pangasinan. So nga, mangantay pa'y, tapno mamurmurayan ti driver. Agkape tayo, no? Kayat yun agkape. Ino diyo kayat, no? Kayat yun ti arroz kaldo, no? Anya na ti tangalakodan. Mang kayo. Arroz kaldo ti pinilik. Manong Robert. Kanada, kape. Nga sa nga tasa. Bayat ti panpanangan mi, nagistorya ti akinbagi iti nasao nga punerarya apapanan mi. Kas pagarigan, damagen to ni Ben, no, simurot kayo kada kami. Ibagak nga saan? No, mapanak to man ni naghahala ka iti produkto na alungan. So nga, saysayatin nyo ti panagyan nyo kanya ka, sweldoan kayo kunakmet. Saan niya, kasken kwa na, ikan na kayo ti 50 pesos iti kada inim nga aldaw. Mabali na makatulong kayo kada kami, ta masapul mi nga ro ti tao. Ti talaga nga problema mi ket ti agbantay ti punerarya. No, tirabi. Hanmet nga ron nga mabali na may maysa. Ta amangan ta mabuteng. So nga, pagpian na dua kayo. Ket kastamet din, dalusan nyo digiti lungon, tinaldaw-aldaw. Napno presentable da ka digiti umay, mangkita iti pakakayargaan digiti minatay. Saan ka di nga mayat ti planok? Kinunana nga imisem. Nakaisem ti driver, ken ori kada kami, ken ni Tony. Nakaisem kami met. Iriday ding istorya, ti agtagi ko iti funerarya Manong Robert. Papagayam san tayo pilay nga may lipas, ti panakaibasa diri surat ni Pagayam tayo George. Anya ti agbali na gasat da George kenito ni, iti umayda dito Ilocos. Wenno iti Ilocos. Agbalinto ka di nga nasaya at ti panagyanda iti naamamuda nga lalaking agbalin niya amuda. Dagito nga sa ludsud ket masungbatan babayan di panang dingig iti panang ituloy tayo itong panangibasa iti diti surat ni George iti programa tinapalabas sinto no bigat. Iti dati kundaway irikap tayo manin sa balipay ti programa tayo tinapalabas. Dati nga rin ti pagayam yun ni Robert de la Cruz kinadwa ti technical control ni Maki Paulino Agustin. Ibati min tinatalina ay nga malem ti Martes tayo amin na sa apada, agyaman kam ting kay panagdingig, kining kay panagbuya.
ti napalabas. Namulit ti agdama bawen ti napalabas amang sangal ti masakbayan. Day di napalabas na nakaibinggasan da balegi ket pan nakapaay. Anangasot ken liday, ket naibuyog sa innek, ana magarubos na paitalulwa. Ngemkas nakaparswaan ti lubong, umbaas tinagtangi pasipnget ni Rabi. Tumpar anaraar ni barungag sapa tapno umungar baru anamnama. Namnama asubad ni napait anapalabas. Ket may buwang da isem ken garakgak. Kagiddan ti panaglunit tinauneg ken na sa masugat. Ti napalabas.